Ég byrjaði 2010 hjá Coca-Cola og byrjaði sem svolítið markastjóri Tjapa. Kaffi er að aukast í heiminum, kaffi drykja. Og ég raun að við kaffi rauninni líkit oft sem það opna sölu inn á veitinga, kaffús og hótel. Kunnin hefur rauninni líka meiri val. Kalda, heita drykki og rauninni meiri breytt. Við erum byrjað með kaffiskóla og sem hefur gengið mjög vel. Fólk kann að meta það, að fá þjálfunina. Og þetta er rauninni kannski svona daglega rútína. En ég hef líka tækjórið því að fara að hitta kúnana. Ég seti ekki bara við skrifborð, þannig ég fer út á markaðinn. Það er lykilatriði að vera hana í snerti grúfuna og verið miklu sambandilega. Annars værum við ekki búin að ná saman. Að þekka viðskiptavinni, við erum að heimsækja hann, við erum að vita þarfir hans og hann finnur það ef við erum að hugsa um hann, heimsækja hann og hann virðir það. Viðskiptavinnur skiptir okkur öllu máli. Þegar hann væri ekki þarna, þá voru við ekki hér.